Ҫӗршыври кӑткӑс лару-тӑрӑва пӑхмасӑр республика аталанӑвӗн ыйтӑвӗ ҫав-ҫавах ҫивӗч те пӗлтерӗшлӗ. Республикӑра наци проекчӗсем мӗнле пурнӑҫланине стратеги аталанӑвӗн тата проект ӗҫ-хӗлне тимлекен канашсен ларӑвӗнче тишкерчӗҫ. Чи пӗлтерӗшли вӑхӑта тӑсса ямасӑр палӑртнине пурнӑҫа кӗртесси. Чӑваш Енре кӑҫал наци проекчӗсемпе килӗшӳллӗн 51 программа пурнӑҫланать. Вӗсен пӗтӗмӗшле хакӗ 16 миллиард ҫурӑ тенкӗ. Пурӑнмалли ҫурт-йӗр регионти наци проектне уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Паянхи рынок условийӗсенче ҫурт-йӗр ыйтӑвӗ ҫав-ҫавах ҫивӗч тӑрать. Пӗлтӗр ҫурт-йӗр лаптӑкне ӳстерес енӗпе палӑртнине пурнӑҫа кӗртеймен. Кӑҫал та йывӑрлӑхсем пур. Паллах, кунта коронавирус чирӗпе ҫыхӑннӑ сӑлтавсем те ура хураҫҫӗ. АПК аталанӑвӗ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн фермерсене пулӑшма Чӑваш Ене 60 миллион тенкӗ уйӑрса панӑ. Асӑннӑ программа пулӑшнипе ял хуҫалӑх отраслӗ ҫӗнӗрен вӑй илсе аталанма тытӑнни куҫкӗрет. Ҫӑмӑллатнӑ кредит выльӑх-чӗрлӗх йышне ӳстерме, техника туянма, фермӑсене тӗпрен юсаса ҫӗнетме май парать. Агростартап программӑна хутшӑнса та грант илме май пур. Ҫу уйӑхӗн 14-мӗшӗччен документсене йышӑнаҫҫӗ. Конкурс пӗтӗмлетӗвӗсем дистанци мелӗпе паллӑ пулаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев наци проекчӗсене мӗнле пурнӑҫланинчен Чӑваш Енре пурӑнакансен пурнӑҫ шайӗ килнине палӑртрӗ. Ҫавӑнпа та куншӑн яваплисене ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеме хушса каларӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Рифат Фаткуллин, Валерий Резюков.